Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Momamedi lenaneo lena leo kenang ho lona. Ngwana mme o sa o tsebisitse makgulong a matala. Lenaneo la hao le hlophisetswang nna le be le hlophisetswe le wena momamedi e motle wa Lesedi FM. Empa lena lenaneo ka hohle ke lenaneo la hao. Kgotso ngwaneso, kgotso ngwana mme, dumela ngwaneso moreneng, kgotso wena ya ratwang ke lehodimo. Dumela mme wa ka, dumela ntate, dumela rangwane, dumela malome, dumela nkgono, dumela ntate moholo. Lenaneo ke la makgulong a matala a tshebeletso ke Lesedi FM. Metsotso re leng ho yona hona jwale ke metsotso e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Ha ile re tlonka leeto ke kopa o hlomphe melao ya tsela. Ke kopa o hlomphe melao ya tsela. O kganne hantle. Ha o sena mangolo. Tseba hore kilometara tse 10 ho tloha moo leng teng ho na le thibeletsi e tshabehang hampe. Batlo tshwara. O tseba hore ha o tloha fela jwalo ka o sena mangolo, ba eme pejana mane batlo tshwara. Itlhokomele. E re hano kaka e eme tjena ke tle ke fetise matshidiso a ka lelapeng la ntate Morwane, Teboho Sello Morwane. Ho lona ba lelapa tshidisehang. Ke utlwile hore ntate o ile a thungwa ke mane Botshabelo mane. Makgetlo tshidisehang. Modimo o be le lona. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ha ona ntho e monate jwalo ka lelapa le tletseng kutlwisiso. Ha ona ntho e monate jwalo ka lelapa le nyakalletseng. Ha ona ntho e monate jwalo ka lelapa le na le ditsebe. Ha ona ntho e monate jwalo ka lelapa le utlwang ebile le bonang. Ha o be jwalo lapeng la hao. A koro seng hona morena a ke a o pate. Morena ka o pate hanyane fela a o patele dira tsa hao. A o pate. Mpate morena untlose piladi tsa hloli di puo. Mpate umpehe huleli miliko sirelete gadi kerobi melidi rafime. Mpate umpehe huleli miliko sirelete gadi kerobi melidi rafime. Humule mi yoho gadi swila hau. Jwaloka u ite giubite kale pizzo uwaka li hamma uli tata ubaka ulata nagile modimo kitla utola li hamma uli tata ubaka ulata nagile modimo kitla utola. Mpate morena ulifi
Siraki sishebe mahlungithe ditietsi usife bophelo sibone katlego yaka sibone matla a hao asali kamwe usife bophelo sibone katlego yaka sibone matla a hao asali kamwe. Mpate morena, mpate o fe serasa ka bophelo se tsebe ho bona. Ha nako e eme tjena ke tlo lata moruti Maine ke tlo monka a ka o rapelle hle mommamedi a o kopele ho modimo re modimo ko o pate direng modimo o pate nthonse utlwisang bohloko ke tlo mo kopa hore ka jeno a ka ngolle le hodimo ke tlo kopa mofokeng e motle ore motsotsong ona a tshware mohala a kenye nomoro ya le hodimo noto nngwe pedi noto a ka letsetse le hodimong ha ona jwale ere ke monke mofokeng wa ka ke mo kope o seng hona a o kopele o le hodimo re leke lo pate moruti Maine mofokeng e motle dumela o seng hona Ntate Matau moruti wa ka o seng hona a ko letsetse le hodimo hlephuka le hodimo le ke le pate mo mamedi e motle enwa ye o tlang o tsamaya le yena hodimo le ke le pate mo mamedi enwa ya ithatanga le ke le mmoloke le mo sireletse mofokeng Ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa ka re atamela trone ya mohau wa lehodimo amen Modimo wa ka re phamisa boholo ba hao ho bolela hore o modimo wa phela o na le matla Ntate re a rapela o seng hona lenaneo la makgulong re a ithapela re rapela momamedi ya mametseng le a sa mamelang hallelujah Modimo wa ka re rapela tshireletso oh yeah Ntate re phela nakong tse mpe ai re phela tshiung e bohloko Yo sera se haketseng Modimo wa ka se puruma jalo ka tau e batlang ho harola amen Modimo wa ka re a rapela o seng hona ore ha e mo beantsa dikadika le tsola ha o le repate amen re nyollele khoboshianeng ya hao re pate le fikeng le o sera se kekeng sa fitla ho lona Modimo wa ka lentswe la ha o le ise ha ona le rumo le leuditsweng le rumo le entsweng le rumo le teuweng amen le rumo le design way amen le rumo modimo le ile la dulela fatshe bakeng sa ngwana hao lentswe la hao le re le keke la tswella modimo wa ka lentswe la hao le itse leleme le leng le re phahamelang le re lwantshang le re hlobodisang le re etselletsang le re lematsang le buang ntho hako modimo lentswe la hao le itse leleme leo le tla tsuwa Ntate ka lebaka la Morena Jesu e ba le momamedi o seng hona le rona Ntate hape hona le dira tse pateileng hallelujah ha di soka di hlahella hallelujah modimo jalo ka ha masole kapa ba intelligence hey bana le dintho tse ba di sebedisang ho sesefa mo qhomane e tsetetsweng teng moya wa hao seng hona modimo wa ka ha o ke o deactivate diqhomane Maine o sane hona le ya tlo qala mosebetsi modimo wa ka hallelujah Ntate ke a rapela notlela ditaumelomo o yense modimo wa ka ka Daniele Ntate ke a rapela o seng hona hore re apeswe re khurumetswe yeah ka poloko le tshireletso ha Ntate re rapela hona jwale ebile re a dumela ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moruti Maine mofokeng wa ka ke tla ho wena
metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi hona jwale o le ba horeng ena ya leshome Mmina Thoko bana ba Nqandweni o bua ntho e nngwe motsotsong ona Mofokeng a ke kena ho wena ha ke etsa tjena ke utlwa wena Mofokeng wa ka Mmina Thoko le ha ba o seba dula o tsama tseleng ya morena o re la ba o bua hampe o re dula tseleng ya morena o re le ha bana ba hao ba lapile o ske wa sutha tseleng ena ya morena o re la ba o belaela ka tseo ba o belaelang ka tsona o ske wa sutha tseleng ena ya morena Moramaine hobane Mmina Thoko enwa a bua mantswe a boima hakana re la ba o seba ba o bua hampe ba o belaela la o lapile o sena letho dula tseleng ena Mofokeng ko fa sebaka ngwaneso ai ai hobane man ai yo ntate Motaung e botsa wena moruti ha bina ore bua mai le ha leleme le ka la o tsohela matla bua maine wena dula tseleng ya morena ai le ha dintwa di ka hlaha o re dula mo thole tseleng ya morena o re dula mo wena dula o ska ba wa sisinyeha maine ntate Motaung ho na le lebaka bua moruti hobane ha o dutse ho morena bua moruti ntate Motaung o a lwanelwa o a hlolelwa kakati ha o dutse ho morena o tseba taba ya hao dutse tseleng ya morena ditau di kalapa tsa shwa ke tlala empa ba itshepelang Jehova e keke ya e ba dikhutsana ha o dutse tseleng ya morena ntate Motaung o na le mantswe ya rena Jehova ke modisa wa nkeke ka hloka letho ntate Motaung ke utlwile pina ena hantle bua mai ke utlwile hantle ntate Motaung ho a dulwa tseleng ya morena ke utlwile Mopesaleme a sa buare yes wa bona ha re dutse jwalo re ithabela le molaong wa hae haleluya Pesalemeng ya pele temaneng ya boraro o re jwalo o ba jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi a kwellang se behang ditholwana tsa sona tsamaya ka kgwedi ya sona ntate Motaung ha o dutse ho yena dula wa kgatholoha bua ntate bothata ba rona ko phapharetsa re ene ho a dulwa ntate Motaung ho a dulwa ho morena o hloka le no ya kwana le kwana dula ho yena a o lwanela ha ke kilo bua mantswe ana ntate Motaung amen a re fela ha ba bua maka kapa ba bua leshano kgahlano le wena empaneng le ha dintwa di phahama bakeng sa hao o tsho jwalo Nqandweni o re wena dula o re dula mo ntate Motaung ho na le ntho ena le matla o duleng maine kapa ke be tjena ho na le matla ho duleng bua maine hobane ha o dutse ntate Motaung o dutse ho yena amen wa tseba hore o dutse o di malefika le kekeng la sisinyeha yes ntate Motaung ha ke hane pula di kana di khohola di katla empa wena dula lefikeng le ska ba wa sisinyeha wa tloha ha o dutse ho yena wa lwanela o re la ba ka o seba ntate Motaung o re la ba ka o seba ba e ba le nako ya ho seba o re ske wa sutha ba tloele ba nne ba sabe wena dula mo maine wena o ska ba wa sutha o dule ho yena ntate Motaung moruti wa tseba ha o dutse morena moruti pelo ya hao ya kgatholoha bua nte ha o dutse morena ho jwalo ka motho ya tshwereng sambrela sa hae kapa ntate Motaung ntho ya itshireletsang pula bakeng sa letsatsi kakati wa tseba umbrella ha itshireletse kapa ha e thibele pula haleluya umbrella ha e thibele hore letsatsi le tjhabe amen empa e lwanela hore le tjhabele hlong ya hao umbrella e lwanela hore pula e tle hodima hao ha ke hane pula e ka nna yana empa ntate Motaung ha o dutse ho yena yes wa tseba hore di tla nne di fete ka thoko ho wena haleluya
di tlanne di tlepa o tlanna di khale ka lebitso la hae bohloko ke bona ke ba hore ntate Motaung haiba maemo a le jwalo o tsebe thapelong ke itse hona le ba o sa ba tsebeng ntate Motaung hona le ba o sa ba tsebeng bana ba o sa ba tsebeng le bona ba ntse ba le jwalo le bona ba ntse ba le jwalo bana le ditsela tsa bona bana le mekgwa ya bona o re hape wena moruti wa ka goba ke ne ntse ke ngola ha ntse a bina o re la ba ka o tsamaela dingaka o re dula o re la ba ka tsama ba seke ba robala ba ya dingakeng mantsibuya ba ya dingakeng motsheare o re ba ya dingakeng hosenga ba ya dingakeng bosiu a re wena dula o ska ba tloa o tjho jwang dule ho ye yes sir ntate Motaung hore na motho tshepileng hallelujah hore na o connectile le bo mang kapa o connectile ka eng hallelujah ha o dutse ho modimo ha o sa sisinye ho modimo tumelo ya hao e le ho yena o bona kang ane hallelujah o na le mohlang ntate Motaung tjhaba sa Israele ntwa e ne le mpe e tla e ba tobile modimo bua le Josaphat hore bolella tjhaba sena hore ba ska ba tswa letho ntwa ena ha se ya bona ntwa ena ke ya ho bohloko ntate Motaung nako tse ding hore o hlaselwe a the ba tsebe o lwanelwa ke modimo hallelujah e ba lentswe la modimo ntate Motaung bukeng engwe hape o di chronique diratsene di lwantsha bana ba Israele modimo wa laela hore jwale ntweng ena ha leya le behe dibini ka pele dibini ka pele utlwahale diphala ntate Motaung ho utlwahale diphala ema mo moruti wa ka re ya mabenkeleng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ha re tsebe mommamedi ho sengona re bua le manga mohlomo maisane wa hao o a o lwantsha o shebane le wena o lwantshana le wena mohlomo ngwana moaisane wa hao ke ngwana ya o lwantshanga ke ngwana ya o kgathatsanga ke ngwana ya buang dipuo tseo seng tsona mohlomo nyene moaisane ena wa hao ke mongwa batho ba etsang hore o ske wa phumula moyeng o ske wa phumula le pelong empa ke mona mmina thoko ba ngandweni ba re dula ho morena moruti maine ke motshwere ka nako eo ha neng a hlalosa hore tsatsi le leng ntwa ine ilwana tswela pele moruti ba re beha dibini ka pele tswela pele ntate Motaung ho bewa dibini ka pele hoba thoriso ena le matla khumamelo kapa worship ena le matla ntate wa a hore ntate Motaung modimo a o thuse hore a bule mamati a o sa tsebeng e ba bebele bua mantsana nako yo ba binang kampong ya dira ha ba le mo ferefere ha ba so fihlo bona empa kampong bebele bua mantsana ha ba le mo ferefere ntate Motaung ba lwantshana bo bona bana ba Israele ba fitla ba thola le ditlopo fatshe ba jane bo bona mosotho ba re ntate Motaung wa bona jwale maemo ha le tjena hore di jana seropo ntate Motaung ke ha o le hobe jwale ntate Motaung ho dula ho morena wa o thusa mathela le khepela 255 yo mathela le khepela 255 ho dula ho modimo ho a thusa ya batho ho dula modimo ho a thusa ntate Motaung wa tseba re lwana re lwana dintwa letsatsi le tjhabane le dikelang empa di tla ka tsele fapaneng mme ha re a tshwanela re lwane ha ebe modimo ya re lwanelang 255 buka ke ya pele ya Samuel kgaolo ke 17 sheba temana ya 50 maine jwale ke ho yona ntate maine Dafita a hlola mofilista jwalo ka letseketsane le ka lejwe a bolaya mofilista a motimetsa ho se sa bolele tsohong ntate Motaung bona modimo ha le teng na ho ba jwang Goliath o na ile ka diaparo tsa ntwa empa Dafita o la mo atamela ka lebitso la Jehova wa makgotla
Dafita a tshwere letšeketšane letsogo la hae empa hana bolelela Goliath o itse o tsebe ka jeno lehodimo le tlo fetšwa kapa dinonyana tsa lehodimo di tlo fetšwa ka hlooho ya hao maine a tshwere letšeketšane ntate Motaung ke kopa o utlwe Dafita o tshwere letšeketšane empa ntho a e buang e leveleng e nngwe gobane o dutse go modimo bua moruti jwale ntate Motaung ha o shebile sehlogo sa buka ena kapo kgaolo ya 17 e re ntwa e lwana le Bafilister ntwa e lwana le Bafilister ha e keta be re ntate Motaung Goliath o bolawa ke Dafita jwale temana ya 50 e tsamaelana le karolo eno hore jwale Goliath o shwele a tsamaya maine hamba Goliath hayo hamba Goliath o ile empa ntate Motaung o ska ba wa lebala amen o ska ba wa lebala hore ha o ka wa nka kgarafu wa tlosa motlong wa ditakapo wa tlosa makgaba a ditapole o tsebe ka fatshe di a beha empa mona re itse ntate Motaung Goliath o ile yes Goliath o fedile ka ena hallelujah e ba ke kopa ntate Motaung ampa a mathele ho 289 re a jwale maine o etsang maine yo 289 ntse re dutse morena ha re tloe Dafita o ntsa dutse morena o pola ntate Motaung ha qeta o bola Goliath yena Dafita yena o ntsa dutse morena jwale ke re Goliath o ile o fedile momamedi Goliath o fedile ka ena 289 ka mo lebetse 289 re kgaolong ya 21 re sheba temana e le nngwe temana ya 19 momamedi ke a temaneng ya 19 ho ya ka mo ntate maine ampolellang e re ke tle ke 19 ke ena ke beile monwana hape ntate Motaung Bafilister ba lwana khobe teng e le kanane morajare origime wa Bethlehem a bolaya Goliath ntate Motaung a tshare a re o shwele Goliath mo o fedile ka Goliath a bolaya Goliath wa gathe ntate Motaung o ska nahana bao ba tsebang ke bona fela he bathong ho na le ba sa o tsebeng ba leng chaptereng e nngwe ya bophelo ba hao o ba qetile mona bukeng ya pele ya Samuel empa ba ntse ba le empa ba teng ba o sa ba tsebeng empa ba teng jwale re kopana le Goliath wa kgathe ye mong a sa le bukeng ya bobedi ntate Motaung batho ba tsenyane ha ba tele na maine ha ba fellwe na amaine o ke manyeo ntate Motaung ke tsebe ke manyeo le nane o yena le na le kopana le yena hore moruti maine ntate Motaung ke nahanne hore matshwenye wa ka fedile athe o tsona le Goliath ye mo wa gathe ntate Motaung yena o sa fapane ke wa kgathe enwa athe o na le Goliath Soweto ho na le Goliath Botswana ho na le Goliath Lesotho teateaneng ho na le Goliath mo Nqwaqwa ho na le Goliath mo Bethlehem ho na le Goliath mo Vala ba ntate Motaung ro qetile ka ke ka ho le bohlokwa hore o no dule o morena o ska ba wa tlo wena o ro qetile ka yena ka 2017 bathong wa nyoloha moleko ka 2024 maine o tshwana le ona wabe maine e ka nna ba o feta wane ka size empa ke moleko o na le taste e tshwanang chimane seo ke se tsebang ke sena kore ba itshepelang Jehova ba bona matla matjha ba matha ba kgathala ba fofa jalo ka ntsu ntate Motaung le mane hopola mane Goliath o shwele ka ditjeketjana yes empa Goliath yena ke mofuta o mongwe o sa batleng letjeketjana mamela maine ha ke tswela pele ba re tlo ya mabenkeleng ha ke ai maine butle maine maine mo femetsi ya sa le tjena ke a motshaba jwale ba re Goliath enwa wa gathe yo theko ya le rumo la hae ineng ile ka sefate sa seluhi ntate Motaung yena ke mofuta o mongwe bathong wona se moleko ba tla le tshikitjane jwale ke size e nngwe yena ke size e nngwe ke double XL
ntate Motaung e batlang e bo o thola o dutse ho morena ena ke double XL ya size ena man bukeng ya pele o bolawe ke Dafita empaneng moleko wa buka ya bobedi ya Samuel o batla mofuta o mong wa sebetsi e double XL ntwen ha re mabenkeleng ai Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. wena o re moleko o fedile wena mo dutseng teng o re hey ke qetile ka enwa a di hona le moleko o mong kgathe a o le rumo la wona he maine ntate Motaung itse temana tsena ha ke di bala di le pedi bua maine hlamo nako eo naneo lena le ntse le ya pele modimo a nhopotsa tsona re hey meleko e meng e na le ho runya e tle ka tshobotsi e tshwanang empaneng ntate Motaung boholo bo sa tshwane jwale ntate Motaung ho a hlokahala re dule ho morena ba pina ena e rileng ra e bapala hantle e akareditse se re tshwanetseng re se etse ntate Motaung kgetlo la pele Dafita o kopana le yena o mo hlotse ka letjeketjana momamedi shebe ha re ngolle bebedi yes kgetlo la bobedi re utlwa ka Goliath bebele sere hape ba Filista ba lwana khobe yes abalwana teng jwale hanyolo wa Goliath e mo momamedi ha o dutse ho morena le ha o ka hatla Goliath e mo yena wa tseba ho ntate Motaung pinela itse le ha maleme yes a bona ka retso ntate Motaung mathela 491 maine butle ke mate 491 mathela 491 re sheba Psalme ya 64 maine ke a ho yona 491 ntate mo 21 ke o 491 ntate maine 491 sheba Psalme ya 64 ke shebe Psalme 64 ke ho yona moruti magulong ntate Motaung sheba temana ya boraro ke ho yona ba leutsang maleme ntate Motaung ya mamo ba leutsang maleme ya bona hona le mofuta o tsebang ho leutsa maleme ya bona cha kore leleme la hae modimo mo file le jwalo eba o tlanka lejwe a le leutse kapa tshepe a le leutse batsama phoka ntate Motaung hona le mofuta o jwalo o ka tsheha le wena la ja dijo tse tshwanang bothata ke leleme la hae o a le leutsa leleme la hae le dula le leutswa ntate Motaung ntate Motaung ntho e leutswang re a tseba e leutsetswa tshebetso jwale leleme lena hona le eo le tlotla le mohlala ntate Motaung bona na ke mang ntse le yena Dafita hape ke mona ke Dafita ore ba leutsang maleme ya bona jwalo ka letlele ba phosang mantswe no a bohloko jwalo ka metsu ntate Motaung ke a tshepa ntse ke hlakile ho wena a ke tsebe ke ka ho nna ka ba tshitiso e tempa ha ba ke hlakile ha re papamane ntate wa ka hore hona le ba phosang yes sir ntate Motaung ba bitsa o le hole moruti ba ine ba bitsa ntate Motaung ba lahlela wena o le hole ha o soka o ba bona ke ba no ke ba phosa mitsu ha o ba tsebe le o ba tseba ha o ba tsebe le o ba tseba ntate Motaung empa ba phosa bebele re ba phosa mitsu te mana bone re ho hlaba motho ya senang molato tsephiring yo ba phakisa o phosetsa ho yena ba sa tshabe acha bebele te mana ya bohlano re ba phielletse ho etsa hampe ba rera ha mmoho ho pata maraba ba re ntate Motaung ba re ke mang no ya tla bona ba kapatsa bolotsana ba re
re itukisetse maano a bollotsana. Whoa! Bibele re bapata O re re itukisetse maano a lohilweng. bapata mehopolo ya dipelo tsa bona empa Modimo hey o tla phosetsa ho bona ka mefu ya ona. ntate Motaung Ba hlajwe hang bawe. ntate Motaung Ya, maleme a bona ha, ko ona a tla ba ahlola. amen. Ntate Motaung ho na le dintwa tseo re di lwanang mpa mona Dafita o na re ke ba bone ha ntse ba ja castete maleme a bona hore a leuditswe. Ema hona teng hanyane mo ntate mai. Hanyane fem, hanyane. O sireletsa le mo re tsamang teng a ko re sireletse Jehova. Monna ka o tla tswa, mofumadi wa ka o tla tswa ya mosebetsi mesong ho senya. Haebe wena ya tsamang le ena ntate hobane sera se mo emetse. Moruti maine mo fokeng wa ka Ntate Motaung a ke tsebe hore ka teng ho etsahalang ka hara makgulong a matala ke wena ka mpolella. Ntate Motaung ho na le matshwenyeho ho na le dikgapha tse ngata Oh yeah. me re lebohang Ntate Modimo re a itsenole Yes. ka hore dipina tse keneng ke tsona tse ileng Ai, tsa re fa motjha wa naneo lena ka jeno. Mofokeng. Pesaleme re badileng ya 7 e ntse kgutlela ho nna E reng mai? hoba temana ya 15 e re badileng hona pesalemeng ya bo supa Ntate Motaung verse 15 ya teng itse yena ne e mobe o na be a tshikile le mina A le fatile. alefa Ntate Motaung ha tshika fela O ile a ba a fata. o ile a ba le fata Bua maine. empa Ai. o etse le meneng leo a le tshikile Ntate Motaung ke shebile nako tshwanetse re kwale naneo lena ke kopa o ko ye bukeng e halalelang hape o ntso dutse ho yona Eh, a ko ye kgaolong ya botshelela re buile ka yona bekeng e fetileng moruti wa ka. empa hona le mo re yang teng Ntate Motaung le krepe ke 713 713. Ntate Motaung hona le mohlankana ya bitswang Daniele Eh ya moruti. ho yena ho dutse moya o phahamileng Yes sir. me morena hopola hore a mme hodima mmuso kaofela haeba wa hopola Ntate Motaung hore mahosana le marenana ha ka ba dudiseha hantle Ho hang. hoba moya o phahamileng wa Daniele moruti maine ema hantle Bua maine. o no expose bofokodi ba bona Bua maine. ha ona mo Daniele a neng a ba lwantsha Hey. Mamedi Daniele o na tshwere assignment e morena mo fileng yona a matha ka mandate a o newe wa tseba nako tse ding batho ba na le ho lwantsha ntho eo morena o neileng yona Daniele ha ipha ho dula mmusong o beuwe ke morena batho ba lwantsha tsela eo Daniele a sebetsang ka yona Ah. Ntate Motaung wa tseba rile ra ba la ho qetellong ba la ba re morena ha o rapela wena ka matsatsi a mararo empa ba thola Daniele a rapela Ntate Motaung sheba temana le shome Ke a temaneng ya leshome. chapter 6 verse 10 Daniele how ha utlwa ho ba molao o ngodilwe. Ntate Motaung Ba ba ngola molao wa ikela tlung ya hae. Ntate Motaung Me difenstere tsa ntlo e ka hodimo ya hae. ho Ha di bulehetse nqa Jerusalema.
ka khumama ka mangolo a khumama ka mangole hararo ka letsatsi ntate Motaung a rapela boka modimo wa ho jwalo ka hane a etsa pele ntate Motaung phoso re etsang ke ena ke ya hore meya ha e tla ipuka re tlogela assignment ya rona ha re sa dutse mane ha re sa dutse mo morena itseng re dule teng Ya, Daniel ha utlwa dipuo ntate Motaung o nyolohela mokatong o ka hodimo kaudi festere ya hae e shebetseng ka Jerusalema ka baka hopola mohla mopesaleme ya re ha o ka wa ntebala letsola ka le letona le ke le ntebale leleme la ka le ke le kgomarele mahala a paka bibele re Daniele a rapela matsatsi a rapela hararo ka letsatsi ntate Motaung ba mo thola a rapela ba thola Daniel sheba verse 11 e re ya ba banna bao ya ba banna bao ba mathela mahong ba mathela maho ba fumana Daniel ba fumana Daniel a rapela a sebeletsa modimo ntate Motaung ba bolaisa le sokolla momamedi ha ba nahana ba tla o thola o etsa ntho tse- Lesedi FM ke molelo. maine ke a hopola bekeng e shweleng o ile ba wa Ntate Motaung. o ile wa kopa tshwarelo ho Daniel wa re Daniel ke ne ke sa batle hore ke jwetse batho hore o no le o ka double story nya hao Daniel hela o ba ntate Motaung ba fatshe wena o ka ra double story ntate Motaung wa kopa tshwarelo ho Daniel ntate Motaung molaetsa ko ona o kena o re ntate moruti maine le ntate Motaung bua nta jwale le ka eketsa lebelo hobane moya o halalelang o teng jwale ntate Motaung re a phahama Ah. Daniel ha bibele re ha ba mo batla ba mo thola sa etse ntho tsa bona ba di etsang hey ntho re be ba dutse ka mabitso a batho no a tee ka bona ba nkile pene e kgubedu ba shebile diphoso ba mo thola a rapela banna ba ba mathela mo ba mathela ntate Motaung bona hore na kore pelo e mpe o sebedisa jwang ya o mathisa ba ma banna bana ba matha ntate Motaung ho e khaola ke ena hey ba mathela morana ba re morana re mothotse Daniel re mo fumane re mothotse a rapela modimo wa hae bathong morena re o lokile banna ha benyane le motho le fumane Daniel ba re morena molao o tiisitsweng ke wena o tshwanetse a lahlelwe ka hara le mena o tshwanetse a kgelwe ka hara le mena sheba verse 16 ntate Motaung ke a verse 16 moruti maine ya ba Daniele ka taelo ya morena wow o a tliswa a kgelwa le meneng la ditau morena a bua re ho re a Daniel. bua re ho Daniele modimo wa hao o sebeletsang ka yes ha o ke o nna molele ntate Motaung bibele re letlapa la tliswa ha kwahelwa molomo wa le mena ka lona mme morena a le mane a le mane a di tisa ka tiso ya lesala la hae le ka tiso ya masale a mahosana hae hore ho sebe letho le fetolwang bakeng sa Daniel ntate Motaung Daniel o sale le meneng la ditau mme ka tlwaelo e ne sekgetlo la pele batho ba dielwa moo ha hona motho a ileng a phela o semba fumane diteki fela le sporti sa hae mono di tletse madi ha hona motho a ileng a tswa pele empa Daniel ka ha ona dutse modimo hopola mo re badileng teng o na rapela makgetlo a mararo ka letsatsi ha kena ka lemeneng ha ona mo re utlwang a rapela teng ha kana ka le meneng hobane jwale o ntsa re ntate Motaung matsohong a hao ha kana ka le meneng ha rapeli a ke bane mo a rapelang o ntsana le thoko mohlomong ho yena e reng matsohong a hao ke beya bophelo ba ka matsohong a hao Jesus matsohong a hao
jesu ke beha bophelo ba ka ke beha bophelo ba ka matsoho. ntate Motaung ska ba beha bophelo ba hao matsong a batho, matsoho a rona batho ha tshepahala. Aya tshepa aisha. Daniel a khutle hape a ron sike ka diatla o mpalamise maqhubu. Hey! Ka nako ntate Motaung o kena ka hara ditau ya re ha kena. Ye moruti wa ka. Andile ka majola o sa re angaze ngiphunyuke kanjani. Angazi ngiphunyuke kanjani. Ntate Motaung morena ha ya yo hlodisa motsa re monna na wa phela. Daniel re he morena phela ka o sa feleng. Ore modimo rumile lenyelo ila ona ke ho verse 22 modimo rumile lenyelo ila ona mme o thibile melomo ya ditauri di sketsa nketsa leto. Hey batho ntate Motaung Daniel hana kena ka mo inele le mena la ditau empa ka matla modimo la fetwa le mena la Daniel ho bolela ditau di ne di le meneng la Daniel e seng Daniel a le meneng la ditau. Modimo ile ke kopa we akufise jwale ntate Motaung ho pola Psalme ya 7 verse 15 itse ba tshikileng ba wela mo le meneng leo. Hey chojwa Verse 24 ntate Motaung. Okay. Verse 24 chapter 6 Chapter 6 verse 20 we maine hlo ya ka se shebile mo shebile nte. Wow. Ere ka bone 24 ka taelo ya morena. Oh ntate Motaung e tshware hona mo ka taelo Ya morena. Ha tliswa verse 16 ha tliswa bano ba qusitseng Daniel ba agelwa ka le meneng la ditau. Oh o jwang jana ha isa le bona fela He batho le bana ba bona le basadi ba bona Bibele re ba iso fitli fatshe le meneng la ditau tsa bese di ba tshwara di ba roba masapo. ntate Motaung bohloko ke bona thapelo ya rona ke hore e mong le e mong ya etsang jwalo a khutlo bane jwalo ka mo Psalme a buile re bona ntho ena e etsahala ho Daniel. Batho ba neng ba rerile bophelo ba Daniel. Kotsi ya ska ya wena bona moruti maine ntate Motaung ne ka re boemong bona ne re ka ra fumana le kodilo le o tla salentso bane ke utlwa boteng ba modimo ka tsele kgetheileng. Bohloko ke bona hona le dintho tse wetseng bana ka baka la batswadi ba bona. Ntate Motaung Daniel o na kopana le lefu empa le hodimo la molwane le hodimo la hana ka bophelo ba hae modimo a saena lenyeloi la kena ka le meneng la ditau hona le momamedi ya mametsonano lena o phetse hampe nako e telele wa phedisa ka ditshoso wa sutluwa moyeng le kelellong empa re tlile ka nanong lena o bolela hore ya o tshepisitseng o a tshepahala wena dula ho modimo. Ntate Motaung Daniel ha nyoloha ha ntshuwa le meneng la ditau hape ka taelo ya morena o thwe banna ba ileng ba mo qosa ba tliswe momamedi wa tshebeletso ya lesedi pele ho fitla tshiu eo ya ho thweng ya entseng eo hampe ha tliswe nna le wena re ka sokoloha. Ntate Motaung ntho e nhlolang ke ena ke ya hore ha wa lahlelwa banna bao fela ha nkuwa balekane ba bona ha nkuwa bana ba bona ba lahlelwa le meneng ho na le dintwa tseo kajeno re di jereng e leng dintwa tsa batswadi ba rona e leng dintwa tsa meloko e fetileng re ntse re na le mehwabadi ka baka la dintwa tse bona ba di lwanneng. Ntate Motaung mananeo lena le mona ke kopa ho rapela le momamedi ba re tloa re itse dula tseleng ya morena ska ba sutha naneo lena ha le fela o itlhotlhore matsohong a batho o dule tseleng ya morena o tlohe o intshe o bona. Ntate Motaung ke kopa re rapele le momamedi hore a tle o morena
o itse tlo monna lona bohle ba kgathetseng ba imetswe ke tlalimolla momamedi hohle mo mametseng naneo lena o le teng atamela sealemoya sao hantle wena ya kgwesitseng ditsejana ke kopa o ko dumela hore modimo o busetsa ma batlang o bile teng hape modimo wa o lwanela ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka rile ra tshwenyega ka nako e telele empa seo re se rapellang hona jwale a ko re busetse tseleng ya hao goba o re lwanela ka o fetisisa ha re dutse ho wena re busetse ho wena re fe pelo ya hao mme re tlohelle tsohle re shebe ho wena mahlo a rona shebe wena re se ke ra sheba dintho tse re tshwenyang ntate re a tseba ha wena o le teng ha re hloke tsebo ya ntho tsohle wena o re lekane re phamisa boholo ba hao re santse re dutse tseleng ya hao re santse re lwanelwa re santse re hlolelwa ka lebitso le nang le matla lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ha e sale ke hasa lenaneo lena ke qala hore ke hlolele ho bua ya ke ne ke sa thola fela modimo no o bua le nna ntate Matau yes o bua le momamedi wa Lesedi FM oh morena momamedi lenaneo lena o ka le reka ke la hao a ke re wa tseba le wena hore ha rile ra o fa lenaneo lena o ke kwa hlola o utlwa hape oh o ya ka moo modimo sebetsang ka teng lenaneo lena a se laka a se la ntate Maine ke lenaneo la momamedi nomoro ya mohala mo tla re fumana teng o reka lenaneo lena ke 051 503 3225 051 503 3225 tsatsi le leng re tla ke re tswe le moruti Maine e atla nako hlabula ke lena le ya kena re etele motse wa hao modimo tla re fa nako o tla re fa le sebaka mo fukeng motle modimo a wetse hantle a o boloke le ba lelapa la hao ntate Matau ke amohela tlhonolo fana ho be jalo ho wena ntate wa amen and amen amen momamedi re fella mona